git ki prida ga dim along puthot Meghalaya chomang atum nang to thupak Ingdeng Troxy Karbi Language Teachers Association ningkan sekamai pi ke paman Hotel Management ke pacharli dunjia phan puthot bank klikep owe ki metuma phan Dimapur an ke thon dun thu Kardom bini prime time berta long panel sang pi marvelous rong pharpi nonar juik tha bertang ton pe Meghalaya tum pardun ron pen Karbi Anglong along le nang ke charai ji phan kabori ing ton telang bangsong thek lage ke dam tang jang mini phai crate roxier ni West Karbi Anglong pen Meghalaya ho ke do Karbi Anglong Autonomous Council entry tax gate chomang atum nang pride aphi puthot pinilet hota chomang atum wangsi a hoilong nang che to thupa Ahok kedam tang jang mini phai crate roxier ni Meghalaya pen West Karbi Anglong district a hoi ke do khanduli mate am ialong ke do am i hawar langlong choralong ke do Karbi Anglong Autonomous Council entry tax gate nang pridaklo bangso jok West Karbi Anglong pen West Jaintia Hills District Administration atum chingwai chingsai ponsi nini ni thom anke ingsamu chotlo bonda chomang atoma bangke kaiki amat amek nang kachibilora jok puthot pinile thotta alam ki ke do ademalong chomang atum nang to paksi kache songje phan bor ipon adak i mate langlong chor polong West Karbi Anglong pen na pu Meghalaya hoi along ladak along akotona ke do niner kep an pini plengkang lo laso niner kep ke pleng along ko an rat atum sung loma lapen piniarni kopi se plang loma lapen laso solution mate border laso solution chunuma chunchelama laso puthak kachini ya phan pini Karbi Anglong life na homri lo Pini chomang atum kaningji pona tengke Karbi atum si soluk sudak amongwe nangkape japu Meghalaya chomang atum kipualam abangke ahokali athe kodak lakpen comment tu si Karbi atum ahoyalong soluk sudak amongwe ke pajablo ang thek na paklang thapusi KSA klembang phu ningje pon First of all, nelang tumar show the documents. Comment tu si Karbi akhai atum karbo ma konat si Karbi akhai tum border puthak suluk sudak paduma konat si Karbi akhai atum mate tum Karbi Anglong arar atum chumang atum mate khasi tum han kapa siksak ma ne nang paklang approve nang paklang bisine approve Kedam tanganing venilitum arting along pen arlong kiwan bomhut bang ingkoi sia chumang atum nang khangdun si phong phli an nikecheng nang ardep lapen truck katewara bang aphan stame cardep pakre phit an puta pherang kya thengnu chathan pon tum han nang ipu bang nang tum news lang lema nang tum theklong lema non apor nang tum kiwang non apor hut lo sitan itum mange chi ne aprang son tin kok ma se kachong dat pen sikewang mat tu hem kachi dami bo ya lo mangke la nang sun tu kumat nang ardep tet lo jai thom jai pli nardep lo nang tum bang kon no itum ke bang ni Bangso ami langlong choralong Karbi Anglong Autonomous Council a hin pen gate nang kibi thek abangke choropon lo sida non chomang atum nang pridak pen puthot Karbi Anglong Autonomous Council atum do thujoi plote lake a hoi ke do ara atum phan kapasik sak dun chorlo puta KSA hin pen ningje pon thu non apor jong se ako Karbi Anglong Autonomous Council atum laso get nang kiben inut bahini odlang no tum nang pang hoda kamasi latum do yoilo plotang te lage itum aphan nakapasik sak akam si claim chot lo bisini Karbi Anglong Autonomous Council phani lia koi pipon lo sitami itum kaching hon Karbi Anglong Autonomous Council ke japon tum tigim Karbi Anglong leader itum Karbi Anglong Autonomous Council asia make hai tuliram rong han ning che thepik angli energetic lang angli ke claim ke dam sa hos do pu isia towar kachu lang do lang je prap jin pen la so get bangela dak thir thip nang bi thu ye phan la an so se get ne ki thir nang bi phan se chuning ri lo lang him phiben bir sing ti so la pen hamren pen Daniel hi Karbi Anglong live Pini jami poni phai kora phiar ni dipurong supialong kedo sarsing teron langkung habe memorial town hall along Karbi Language Teachers Association atumpen paterpi ponsi surihini ra ingkoi ra ke thoma sengkana baha troxiang deng ningkan segmai pi mesen pen ke paman pon ada por phai ke ba por pen KLTA song alama tiripia mai phu dhonsing be pen si ingthor pon lo
la sopi por phai kri sia por aluhi sarpo man pen kachetong dun Karbeng Autonomous Council CEM Dr. Tuliram rong hanga phan aliralon pen kangthum karnia sai dengpon bang sopi rada mai pialong KLTA tiri pia mai phudhon sing be pen mai chari ponsi chunbang bir sing teron pen mai ke phalam thila pen aluhi ke pachinia por en ponlo Mailong aluhi sarpoman pen Karbeng Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Hapang jang aluhi aman pen MP Horen Singh Be MLA Bidya Singh Engleng MLA Dor Singh Ronghang man peng aluhi pen Karbeng Autonomous Council EM MAC la pen board chairman ke do anatum chetong dun si Mayalong RDP dun Mailong Karbeng Autonomous Council CEM Ronghang pen lam theke jai pon ke KLTA song pen kachuning rialo along ki jongpon KLT la pen KMT than bang atuma phan council sector pen regularization mate kithir thep aworeng nang pinang jipu ke jongpon ateng prabjin pen pichun ponpo la pen bainong dame prabjin pen pe bat ponpo la pen than bang atuma phan sai hem pen chenglok lo ke charli amumar atuma phan kangnia dim bench desk la pen kaching thang ape rima da uniform prabjin pen pipon po busi CM pen lamchak chipipon Asaliri pe bat pen cenglo apen alang tu association KDP kim dia pan building yang lagi ai kami apen alang le tu lingkan name kan troke pan naman ke alang itu gorenga warsai ke claim aso warsai ke so nanti phone ni so hai tapi ni tu Karbeng Autonomous Council bit phone ni lapen ke ni lipi pon pun pus ni claim people lapen ke alang tu mukhan parliament ki bichi apa jate Karbi language teachers atau mukhan lapen Karbi idiom teachers han bang tu tame non la government ki so government ki appointment teachers tu so ting pen tame salary ka people dia apa Halapu KLTA tiri kamamai mai phudhon sing be pen kaning je pon ke bangso KLTA ningkan sek amai long aluhi sarpoman pen Karbeng Autonomous Council CEM Dr. Tuliram rong hanga phan kachup hapon ateng kachadong dun thek apot akiro pipajer pon lapen kachuning ria lolong ke jong duna son an pichun pon vek popu ning thelo pusi ningje Kating pen Karbeng Autonomous Council CEM sa Dr. Tuliram Sarpan cup kating medang likewang po dapat sini kan kedua Karbi language di lo thandam bang ki la central ko pini kedua sami allohi man pe MP penang lo MLA penang kedua teman teman ni tuma fangsi bang ke alang tum kurban tu pajer curu pon lo ni tim sami asli ni sama la pensi itu ni tim kemang aso nanda me isi ben ke chun mo mamo selanda ke chun bang se donta ning the par pe lo pen de chun wegi bang se ning thele lo pen News report Longsodarengti Karbeng Long Life Karbeng Long orlo ke ongdung loke charli ke thegari so jangatum thangnat ka chokle mathai kabe pena jok sarkar along borengwar sai longji minei pura Karbeng Autonomous Council of Hanchotsi Chulangding Asonsi dolo halapu doctor engineer ki untang atuma bangke borengwar sai stame longpon bomlo bonda ke ongdung atum BA MA ka charli atuma bangke borengwar sai kabe jok hamphanga songmate organization nang sengsi thangnat ka chokle mawar sai chethek longli datlo Bangso puja Karbeng Autonomous Council em riteshing hi pen matha ponsi ki thurmi owe kimiatum amethanga keng tong pen ke charjap thekji aphan pura Karbeng Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen chingki chithan pado ponsi sideng ponlo lasosi Karbeng Long tourism asai kama hin pen chepatir piponsi pinile thota bang klikep owe kimi ari soi janga tuma phan hotel management ke pacherli ji aphan difu pen Dimapur an thondun tanglo Bang klike bari soe jang tumke Charlie G laki Indian Institute of Hotel Management mate thi hek pen IIHM ahin pen kedeng pon hunar se rozgar tak pu aseke ki pya dim Dimapur along ke do Hotel Management Institute along si Charlie dun long po Bang so sai kedeng pon lake Jessimet Pet Development of Northeastern Region mate thi hek pen Tourism Ministry ahin pen si patir bi pon lo Bangso ke thonduna hut Karbeng Autonomous Council em riteshing hi pen ke Japan along Deputy Director Mirjeng Ronghang pendang lok tourism asai kamalong klembang phiatum chetong dun rinti
Lapuson hours ay kimi nang kipi ponthega puthak India Sarkar aphan Jessemet Tourism Minister G Kishan Reddy aphan Karbi Anglong Autonomous Council em Riteshing Hipen Kachuru Pajirpo. News report Karbi Anglong Live. Kedamtang thereponi phai koranar kebarni Hauraghat Sankardev Vidya Niketan School along Loke Charlia Hemalong Chowmin ke chopena jok apran kedamjoi Karlitang Tanmoy Bora Rongpi a forensic report non ponta kelong lirega jok Karlitang Tanmoy Bora Rongpi apia poto methanga bo halong pherang kemai kangni Lason se Hauraghat Sankardev Vidya Niketan School along Charlie Bomb also Chowmin ke chodun long pen mate food poisoning ke cholong pen Tanmoy Bora Rongpi arta ningkan cricket home abang kopai ki lang no pen apran damnang juilo Tanmoy Bora apran ki dam piniar ni anabang ke ni trainer cap an pleng tanglo bonda non ponta forensic report kilong le rega jok karlitang Tanmoy Bora rongpi apia potom pen pherang kia mai padupon bangso hut karlitang Tanmoy Bora rongpi apo don Bora rongpi pen kaning che pon ke nili support hidet pen piniar ni anabang ke ni trainer cap pleng tanglo bonda piniar ni anta bangso forensic report long lela Nili Hemalong Karbi Anglong SP tabanglo stame nili non ponta hokang sai long le pisi pherang kia mai long ninchipon তাৰ পিছত আৰোহাট শংকৰদেৱ বিদ্যা নিকেতনৰ প্ৰধান আচাৰ্য আৰু পৰিচালনা সমিতি উক্ত ঘটনাৰ নৈতিক দায়িত্ব স্বীকাৰ কৰি এটি শিশু অসময়ত অকালতে এই পৃথিৱীৰ পৰা বিদায় ল'লে যি কাৰণেই নহওক তেওঁলোকৰ এটা সামান্য ভুল আৰু যিটো ভুল মানুহে দুবাৰ কৰিলে আকৌ মোৰ ল'ৰাটো ঘূৰি নাহে গতিকে ভুলৰ শাস্তি পাব লাগে এই ঘটনাৰ নৈতিক দায়িত্ব স্বীকাৰ কৰি তাৎক্ষণিকভাৱে তেওঁলোকে দায়িত্বৰ পৰা পদত্যাগ কৰক Bangso hot nili support tum ke chodam vek achau sita menili tu phana paklang ponthek thedalo Bangso puthak Hauraghat police station along ta lam hoita pidamlo sita me non ponta insai pithek thedalo আমি তন্ময় বৰা ৰূপীৰ পিতৃ মাতৃয়ে আমি অসমৰ জনতা ভৱন যোনটো আমাৰ দিছপুৰত কাৰ্যালয় আছে আৰু অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰীৰ বাসগৃহৰ সন্মুখত আমি আমৰণ অনশন কৰিবলৈ আমি অহা 7 দিনৰ পিছত যদি আমাক কোনো ধৰণৰ আমি ন্যায় নাপাওঁ আমি পিতৃ মাতৃয়ে আমৰণ অনশনত আমি বহিম বুলি আমি সিদ্ধান্ত আপোনালোকক জনাইছোঁ Tasi ahok pedakang sai kilong je phanili tum ni trok sian si ing hong chotpo la ni trok siang bong jong si na ing sai pithek the pulote dispura long kedo CM aboha long si che song dam nang kokpo pusi Don Bora pen pherang kya mai long pen ningjepon আমি তন্ময় বৰা ৰূপীৰ পিতৃ মাতৃয়ে আমি অসমৰ জনতা ভৱন যোনটো আমাৰ দিছপুৰত কাৰ্যালয় আছে আৰু অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰীৰ বাসগৃহৰ সন্মুখত আমি আমৰণ অনশন কৰিবলৈ আমি অহা 7 দিনৰ পিছত যদি আমাক কোনো ধৰণৰ আমি ন্যায় নাপাওঁ আমি পিতৃ মাতৃয়ে আমৰণ অনশনত আমি বহিম বুলি আমি সিদ্ধান্ত আপোনালোকক জনাইছোঁ Habar ki hat pen harsing rongpi Karbi Anglong live Nilip constituency ke parlo Koilamati Havar long NKBA Mission Sub Center ke damtang Surihinira Gracia ningkan Saihem Kimpang Cheng Ponlo Labang so Saihem asar nung ke damtang arni tomonarwe herai ke klohut Saihem asar nung kapang no et ajoine arwe kili hemarlo langbung lapen kichama joine radasai chirap chito pet pen klemponlo Koilamati NKBA Mission Sub Center ke parlo amondoli troxi lapen fellowship ke thomatum chetong pet pen ke damtang therepo chiklo ni phai inkoranar ke barni anarlo por phai ke bapor tomonarwe herai ke klo khut Saihem asar nong kaphang no era jok uthot Saihem kasela masai pastor NKBA Koilamati Mission Sub Center a convener Bipin Kro pastor Maipu Monsing be dun Maipu Daniel be alang litum japon linsi Saihem kasela masai klempon Koilamati ahawar long kedam tang analo por tomon kithe lapen herai iklu pen ajok Koilamati Mission Sub Center asai het mati office ahemasar nung bangke tomon kipai no pen lapen herai iklu dak pen ajok arwe gili hemalu ta langbung saidi nang chiplang lo asi pinia bangke Koilamati ahawar long kidu mate Koilamati Mission Sub Center angkang kedo mondoli troxi lapen fellowship ke thom atum mondoli tin pastor lapen dikon lapen ke thigiding jabang tum chingrum se abang so Koilamati Mission Sub Center asai hembang ke kisarlok mate repairing asai claim pon no labang Bangzo pastor Sarsing Teron pastor Bhupen Terang pastor Kangburai ti chetong dun si kam RDP dun
bangso hut monduli tin la pen fellowship pen ongdung chetong dun si mesen pen hem kasela masai pe chun pon pe milo bangso za hem ke dam tang suri hini ra crazy ninkan nkba koilamati mission sub center sengpon lo bangso sa hem klem bang phumate aprang prang ke jatum lawrence terang horen tokbi mensing be alang litum jokta chetong dun bangsor ni khidat pen kachirap dun atumamen roton ronghang forester romes tokbi pastor kangbura inti lapen koilamati area sarkari gambura lawrence teron lapen kapre katumta chirap dun si mesen pen sai pichun long pemilu matialong itum jalan pet monduli proxy lapen fellowship ke thom pen rata sai claim pondo da quarter nkba mission sub center quarter along itum claim pondo sai athekela ke damtang arni tumon herai ki club pen jok werenda setame hingno lablo abang sorni itum ko dang dam pen apor che en pen itum chi petik pen si lemang so sai deng ponlo Pining pen ke NKB Koilamati Mission Sub Center sa hemalong Mission pen sayar puke pekpon ke evangelist Edson Taro phamsi arpu pekpon thulo alang lihin pensi la monduli troxy la pen fellowship ke thomatumalong langkipar be hempho an ke chola pen adamasar piso pangri pangdon asai doan pachun ponji phan NKB Mission pen arpu pekpon thulo Koilamati ben Samsoniti Karbiang long live Nijang Karbiang long arlo jeng khapa thuak lam long kedam tang ni phaing koira isiar ni pen Boxing Association of West Karbiang long atum pen chapater piponsi ni phlia pharman boxing training camp padopo Boxing Association of West Karbiang long mai prodip ronghang la pen chunbang kanghon ronghang boxing thanbang Nobokoti kolita atum pen chapater piponsi bang phokep society ma phan ni phlia pharman boxing training camp along boxing thanpon lo Karbiang long life pen bangso boxing training kemalong kahumri domhut Boxing Association of West Karbiang long achun bang kanghon rong hang pen nang kapachini dunke West Karbiang long mate Karbiang long phan isi abirta kemilo athema kedam tang Lovelina Borgahen tame boxing along pen chepa haidun si det piang kang along tame nongnam chethang flublo Asinoneli tuma phans tame Assam Amateur Boxing Association pen lapusana war sai kimi nang kimi ponalong Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang pen tame nang chirap dunsi nilitum bangso boxing training camp mesen pen pado ponlong lopusi Karbiang long life pen karju panahut chunbang kanghon Ronghang pen nang thandun Tela so training camp na li ke long ji bang ke ilitum thek long bom lo boxers atuma phan Franci ka chathang club Mericom naga so arlo hen pen Mericom ke international olympic an thaka pathu du na bang bollywood etuman da movie se mar piset an lo non ke do ke thak te go vita reng mi pick an lo boxing ke charli pen ali lo lagi so na taxi Lovelina Borgahen sita me do dakta non ke reng dok reng ni son pen si do long lo la boxing ke charli ka chipat du ka join ni lo la son si la so training camp pen sa me os daka so mar sta me tu me thang karbi also mar tum sita me la so boxing charli chipat du pen me thang karbi khai pen sa me nong nam ki me ke wan nong e ke wan pi la so pen ko me thang kai chi thesta me ki messenger la so fancy nilitum chi char dam lo Lapen bangso boxing along pen kopi ko sona lesi kelong jima Karbiang long live athek no along nang kapachini dun thu alam the nonelitum arjupon thusena ko semenan nabujuta kolita Lovelina Borgahen Mericom butaili tum chini lasila so boxing el dak West Karbiang ke wan bangke ke henu pu bangke li tum West Karbiang rat ba mathana ngai lo ke milo la son tak tak non aprang itum ta bang Lovelina tum son itum ta ko son si prang itum ta ili dunjima la bang silita bor inang pu lasila so boxing da ni tum kewan no da West Karbiang lo bor ipen CM ta panda chururi tu ni la ta lang li aprang ho lang li hodai ta ko son si la young generation tum ban sport na tu ke ponima la so motivation bang hodai da do an pa lang li itum panta sap ta me di na mu busta me sap na chirab dun do lasila so CM through this ni tum ta la so sport bang boxing bang da itum West Karbiang first ever kewan long lo Dongka muka ben Vicky B Karbiang long live
Ke patu parong ronat ke paprang dun thek jia phan Karbilo Charlie asong Bokajan District Committee tu matha pen ke cheng sia phong all Karbi Anglong volleyball tournament biponsi jangmi poni phaing ko ra ke thomarni angdung kiti patu pon kedamtang jangmi poni phaing ko ra hiniar ni pen ke cheng si all Karbi Anglong volleyball tournament hanjang langso lore sarpo patuak lamalong volleyball ka patu pangcheng ponsi jangmi poni phaing ko ra ke thomarni mesen pen angdung kiti patu pon lo hin atim atumang bong penangan ke patu chedan pon pen bali pathar tim atum ke thek muchora jok ke haya nong e trophy la pen tangka suri throk dhiraj dipusa HPCF chunbang kachrabdun arogya hospital manager atum arideng pensi pipajer ponlo lapen amrajana tim atum ingdeng hini anong e trophy la pen tangka suri pli KSABD sar lai chaning leng ardeng pensi pipajer ponlo volleyball angdung kiti pathu ponalong Raju Ingleng Karbilo Charlie asong BDC amai phupen ke chari ponamai long desoi teron pen alhi pachinia por en pon Aluhi sarpo man ben commandant Hardes Kumar proprietor KK agency Lahorijan Karbi Anglong Chetongdun an parta aluhi man pen KSABD sar lai chaning leng HPCF chunbang Dhiraj Dipusa Raj Cyclem bang Kang Therbe Arogya Hospital abidung atum penchenglok penangan ke pathu anat aning ke hangabang hubang phiatum chetong dunsi volleyball ke pathu angdung kiti mesen pen pachun ponlo balibathar pen projanterang Karbi Anglong live thande pini prime time birta bangke lapan se kang toniglo domi thakmi kardom